Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi e meki kondre sabi taki a feti di Israel e feti no ya so nanga Palestina, Sranan no knapu na no wan fu den tu kondresei. Syusyusyu e syusyusyu leki Sranan ben sa teki partij gi wan fu den kondre. Ministri Albert Ramdin taki a no de so, srefi srefi, kweti kweti. Un no sori finga a tapu Palestina, ma un taki tak' den sani di Hamas, a terrorisme orga fu a kondre Palestina du, no bun srefi srefi. Fu di un e memre ete taki 170 yari Sneisi Bradangsasa de na ini Sranan, dan a orga di e tyari a nen Suriname Chinese Business Alliance langa kado gi feifi skoro. Ala skoro kisi wan warti papira fu 20.000 SRD. Ala disi psa 25 oktober di didon now baka. Den skoro di kisi a pismoni disi na OS Munderbuiten, Anton Donisi Skoro, MVO Gakaba, OS Loka Loka, nanga Graman Forster Skoro. 203 surdati kisi moro sani a tapu den skowru, kisi wan moro hei rang sobun. Ala disi teki presi a tapu munde di psa de na ini a Memrebuku kazerne. Ministri Krishna Mathura taki no ya so a orga de a tapu a bun pasi. Ala sani di tan baka ini den yari di didon now baka, den haso a nownow de fu seti en kon hesi nanga gaw. Wantu surdati moro ete mus kisi moro sani a tapu den skowru, wan moro hei rang sobun. Ministri taki nanga ala san de ini a orga no ya so, un e feti fu seti a tori dati so hesi leki a kan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.